Sixth Schedule alam si than vare, aron alam si than vare. Kopi apot laso aron kopi dorkar kedo pu meme di itum he. Kopilo aron re pen ta klembomlo ke pu ta pu meme di. Seta aron re pen keklem pu abang ejok ta ning dokdeji. Aron pensi ha kecheng pen ta keklemlo. Rong asar atum anta aron pensi rong kachari. Rong asar atum jongsi aron pen chariredet lote arong ta phukdak titi, henodak titi. Lapusi kedo-an akam hedi, ilitum matha meni hala job card keron hedi, hala ta aron do. La job card keron, lapen ke lake ration card keron aron, dei, ration card keron aron. Laso aron ladak BJP atum pupo bodi, BJP along nangdunde te sang nangpipe pupo bodi. Dak ke jongsi aron ateng pen ke lason kipu atum aphan ako nepthu chek nang, lada abang ke puthu. Athema BJP asang kali dak ke lake. La government asang ke Congress ahut ta lasi ronlo, mo APHLC netum haidet ta lasi ronpo. Ako ne ta non chot kalidetlo le, ne hala officer kedo ahut ne Registrar of Cooperative Society kedo ahut. Ne ke lalok si klemlo. Society ke kelar kadokave akam anta netum klem nangkoklo. Komat ne bojat eng amonit lote, committee ta larphrok titi an netum klembomlo. Government atum pini ta hala ta klembompo. Aron ta si klemlo. Lapen ke la-anchot ta kalilang, la-anchot ta kalilang, netum la officer atum keklem nang, dei, ngarman mani ho, law ta dopik mati di, aron ke ho, ke-ong slowly. Konatlo ne, yo. Oh, representative. Lake yo. Nangdeng tangpik aron lo. La sang, seni, kerosene keron anta hedi. Lake Essential Commodities Act 1955 pu hedi. Laso aron pen ne ha Guwahati DC kedo ahut. Nepchek amat la petrol pump ta ingkirchek. Amat ha jail along thapdamlo ne hile. Ha court along lelo. Amat court ke neliphan, Chief Justice neliphan lo nanglo. Laso nang keklem mepiklo. Neliphan lo nanglo. Halaso akagos neli chibikok. Aphi anta governor atum anta aphi theklonglo. Lapen governor ta neliphan ako nangrothulang. Nang keklem tir ang. Lake Essential Commodities Act lake ingtangpik aron. Lapen sun thakthaksi lake ne forest law lake forest aron thakselo dak. Lapen ke lake cooperative society aron lo labang ke. Registration Act of 1908. Lake Indian Penal Code pulo, IPC pulo. Police atum neppo, case bisarpo, case kebisar ke laso ateng pensi bisarji, lapen ladak hasti kipi nangji ko-an ding ma, jail ko-an anding keding do nangji ma ta ladaksi tok-et. Nanglitum law kaporhe atum ta do mene, chinipo lahei alam. Lapen ke lake panchayat a-law lo ke. Nanglitum adung het si panchayat do ke di, panchayat a-law lo ke, aron lo lake, panchayat aron. Lake gaon panchayat aron lo. Lapen ke la-an dolo, lapen ke do-olang ya, thanpet un-edetpo, ladak ke gambling law pu ta do. Oh, la gambling hedi la khadot kapathu hedi, laso a-law ta dothulang. Lapen ke dak Assam Police Law pu ta dothulang. Police atum koposonsi keklem nangji. Ladak police law angbong pen isi abang nanglitum ning chibi tame. Nangji te nanglitum mo meeting ketang ahut la section 47 abang photo nangtulidundet tame labang. Athema lake nangtum arnivang si nangji. Komat nelong ne police pen chepholok lote di lake nangvekpo. La section 47 along ke kopilo. Police atum ke rat atum pen kachingki alam athe chepangdukpikpik nangji. Dai po. Chepangdukpikpik nangji. Kanghon pensi chingki nangji. Lapen itum police aphan kopine than damlote nang-arju peme nangji. Angho pen kethan dam chot tame. Sithi pen tame. FIR kipi sithi pen tame. mobile phone pen tame, internet pen tame, alanglitum dengvek nangji. Lapen ke dengchot kali, nang kaningje alam netum arjulonglo pura kagos tok pen itum aphan nangpidun thu nangji. Lahelo important nei lo dei. Lake guruttopurno kotha, Ohomia. Nanglitum ke dak Ohomia si jasemet lo tidi. গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা। এইটো section 47ত লিখা আছে যে কিবা যদি আমি পুলিচ ওচৰত ৰিপৰ্ট কৰোঁ, তেওঁ পুলিচে কেতিয়াও খং কৰি আমাক "ন" বুলি ক'ব নোৱাৰে। তেওঁ কি কৰিব লাগে? "অ, হয় নেকি?" বুলি ক'ব লাগে। "অ, অ, অ, মই শুনিলো আপোনাৰ কথা" বুলি পেলাই, "মই আপোনাৰ কাগজটো পালো, FIRটো পালো" বুলি পেলাই লিখি পেলাই আমাক জনাব লাগে, "এইটো পালো" বুলি। এইটো কি কয়, এইটো token of receipt, এইটো কি কয়, acknowledgement, English pen ke acknowledgement nangpi nangji longlo. Lasi laso alam hedi netum keklem ta klemveklo. Chuning Karbi O Karbi Anglong atum aphan hala Guwahati Medical College along Assamese atum cholangremdet. Amat halatum netum nepdunlo. Police ke ajon ke dingso ni ahoklo. Amatsi police ke aphrang ke kecheng ko ke bahaduri englo. Ho, ho, pulo. Amatsi, ei, pule he, neli pule he. এই আপোনালোকৰ law আছে দেই, বোলে হে, section 47। চাই লওকচোন, এইটো আপোনালোকৰ law দেই, এইটো। আমাক মোক receipt দিব লাগে, neli pule he. Amat nangpi nangkok la alang ta. Bahaduri longledetlo. Ya. Athema law along ke, itum law helo kaphere chot nangji. Law pen arnam. Pu di alangli Kursing Timung akehai kai ta pu he. Ne kaphere, ilitum kaphere nangji ke, aron lapen arnam aphan helo kaphere nangji. Anpar ke jo aphan kaphere nangnelo. Itum jongsi aron pen kai ta do, lapen arnam aphan phere pensi do pulote ili kai ta haiverpo. Non itum ningkan 70 lo. Karbi atum keremlo kaiketa. Dei, nanglitum chini, neli dak NDKO kaselam ahut, dei non ta aban atum dolang ke, dei nangthekdun longlo. Netum meeting kedo atok ati di ajo pherlo gari asolai. Gari anumber ning dolang ma ave. Jeep do he. ASN 1878. Na gari anumber. Dei. Halasi netum chethap pon dur pa jato. Rong be kilut. Lasi itum aphrangsi NDKO meeting kedo. Arleng det nangji ho dei pu Karbi det nangji pu han an kintun anta Karbi nangji, hala mic nangkethikdun anta Karbi nangji, saki kaselam saki ron anta Karbi nangji ho dei pu. Hala dak ki koi, Borboha, dei, Kandura Borboha lo. 1971 aningkan December 2 tarik, dei, ilitum meeting kedo NDKO meeting. First time, dei, ilitum do. Lapen aning arong pikpaklo, halaso ahut. Kam klem mepik halabangso ahut. Ajo pherlo, ho. Gari helo dak ta doi ora tiki netum. Ningve isi ke gari hala tyre arlo, a wheel arlo heno dak lo, aduk saise lo nangkechot. Anta lasi solai ore ti neli methang lo anta. Kasolai ha hem nangli ke aduk yang phlung. Yo. Puthot arni hala. Puthot arni hala wheel hedi lang nangkoklo. Aduk saise arlo ke kong-et lo ke. Yo lapu yo. Netum lo na dun inut abang ke avedetlo non ke, Noren Tokbi pu bodi. Dak Ram Saheb asor hala Jokholabandha pu aning anatthu he. Dei Borhola ma, hala dak ke dei, lapen ke Moniram Kathar, lapen ke Rongbong Kathar, lapen Hemari Bey, lapen do-olang, lapen CS Milik, lahei atum lo, atum klem. Lapen Karbi atum lasi halaso ahut pen kachetheklong pe paphrang chenglo na. Ke Karbi, Nagaon kedo Karbi an kachetheklong paphrang chenglo batai si. Lapu ha Morigaon pen ta damsi itum hang dam he, ada anda. Accha, lapuson si itum klemlo. Lahei keklem anta halaso society keklem anta hedi law pensi klem nangji. Ladak ketok do. Games and betting. Lahei, lapen association keklem nangji. La anta law do-etlo. Ante non Sixth Schedule pu kehang jolo. Sixth Schedule ke kopilo? Six pu ke throk pulo, schedule pu ke a-list pu. Alam abang ke. Lapen Sixth Schedule ke kopilo ante, lake isi det kekim ahut pu lake constitution pu ladak la abang along masi ketok do, dei neli porhedetpo. Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution governing the administration of tribal areas of north eastern part of our country. A mini constitution, lamthe dum khangjang la. Reservation law kali lake. Adet kekim aro. Lasi itum aphan labangso a Sixth Schedule pen Karbi Anglong kimdet lo. Tribal area pusi pulo, tribal country, tribal nation pusi punangji apotlo, seta tribal nation pu itum pupedetlo, tribal country pu ta pupedetlo, kopi apotsi pupedetlo, athema itum India arlo si do. India ke nation lo, lapusi tribal nation pu akaprek ke do un-elo. Tribal ৰাষ্ট্ৰ বুলিতো থাকিব নোৱাৰে, কাৰণ ইণ্ডিয়া ৰাষ্ট্ৰ আছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰণে এইটো জনজাতিসকলৰ এৰিয়া বুলি কৈ দিলে, জনজাতিসকলৰ বসবাস কৰা এৰিয়া বুলি কৈ দিলে। আচলতে ক'ব লাগিছিল এইটো ট্ৰাইবেলসকলৰ দেশ, ৰাষ্ট্ৰ বুলি ক'ব লাগিছিল। সেইটো কোৱা নহ'ল, নক'লো, এইটো ক'ব নালাগে, কাৰণ আমি ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰতে আছো। আচ্ছা, তেতিয়াহ'লে এইটো কিয় আমাক দিলে? Itum Karbi atum kopusi lake longdunloklo, ko-an akethe abostu. Amonit atum kethang rasuli le kaselet soso kali di. Chinilo ke di. Kaselet soso kali. Ne atumi atumi dik anta Karbi arong lok si kaphurilo. Thengthe arong elok le non anta. Ke bonghom la lake dulu non si di. Arong arong ke la anta ave. Ya, thengthe elok le. Anke di, Diphu malom ke la Bihari atum ke ya thengthe lok si kachonamdun thu Karbi atum ke. Yo. Anke hala ke lamter anta. Lalo kechonun. Asomar atum pen pen di di. Yo. Amethang ke e de. Ne ke la theklong si ne vang ke e varet le he. Karbi athengthe ke e ta. Kopilo ne cheplangji cholangdun apor ave. Chuning tu ke thengthe ik un-e ne ta. Lapen ke behendi ik un-e. Ne methang lo ko kheti eklem chuning abang ke. Lapen ason kaprek kaprek ta dolang. Lasi itum Karbi atum ke selet pik di. E biri ta thangta avedetji itum ke. Seta Sixth Schedule longdunlok pi anta. Ha. Sixth Schedule longdunlok itum adet so dokok. Anke itum selet o lapen ke la lo ta aron ta chiniji ingtungdedet thekthedet apot jo amat itum adet amatsi dambom dambom bibom bibomlo. Kadokave ke 10,443 square kilometer. Dei, kethe so kali. Awa, district angbong kethe neilo itum. Ha. Seta non ke bibom bibom, non ke 10,000 kali, 9,000 ta dolo ne avelo ne, non ke acheplang. Ha, Semson Sing Ingti ahut, Karbi Anglong ha Jakhalabandha National Highway pen bodi. Chini ke di, National Highway pen la ke sar muchot atum anke chinilo. Ha National Highway pensi kethi. Lapen non ta National hapu parai ta hala Sikoni Tea Garden hapu anke ke Karbi dolang ke di Karbi arong, rong thom rong phli bak dolang non anta. Hala anta Karbi Anglong arlo si dolo. Amat non ke hala pu tovar inglumdetlo ke. Brahmaputra inglumdetlo ke di hala, ba, inglong sarpo lo. Amat non ke tovar ta pu vanglo anke Karbi Anglong ako pu nangcheterek chot le. Ha. Lapen hala komat nene sulpha atum ma nene bang kopi nene theng, sa elo hapu bethi bodi nang-e, ha inglong bethi nang-e. An hala ke bang adet cheplangdetlo ke. Itum thang ne chepudundedet. Athema itum aron chinine. E aron ke itum anokjir lo, binong ke. Kachedan iji anokjir lo. Itum anokjir ta chechinine det. Dolo arso sedet angru pevang-e. Itum ke choklem tu ke. Ante, laso Sixth Schedule kopuson si itum kelongdunlok. Lake, kecheng ke lason. Karbi, Chomang, Naga, Mizo, Garo, Boro, kadokave atum, Ahom atum anta amethang adet independent swadhin adet do. Itum ta swadhin adet do. Karbi, recho do, itum. Ha. Akethe soso kali itum, prung-ang, aphrang ahut ke recho atum ta, ser alek si ke-i-i, ser apum hedi lapu-an an akethe do do. Neli oso ko neli thekdun longlang. Non konatlo ne chinine. Latum chojordun laplo ne pilo ne. Asomar atum pen ne chinine ma jordun lap son ta theklo. Ba do ta thek konat ne ne ke. Recho atum do. La amatsi. Itum 1823 aningkan. Dei. 1823 sonot, 1823 aningkan. Burma atum ron vangsi itum adet la achitim penang an la ithoi ajo an ke Assam an nangcherai thiplo. Ha Manja anta nanglelo ko. Lapen ha ladak Arlong Chuhu pu adim anta nanglelo. Halatum cherai thiplo. Amat Ahom Recho ta remdetlo, amat alangli ha British atum alongsi kachepatu dam ha Kolkata. Haladak Fort William pu do, la British atum army pen general governor atum anta kedo athai hadak chepatu damlo. Chepatu damsi choningri damlo, choningri atengsi Ingraji atum vangsi nangdunsi la Burma atum aphan pere ron along peremdetsi phungjuilo dak Assam pen. Kephlung kopi aningkan lo, lake 1826 aningkan. 1826 aningkan phlungjuilo, lasi kephlungdet pen isi ahondhi eta sohi korile, mane lamdon isi chetoklo. Lake Yandabo Treaty pu, Yandabo Hondhi pusi dolo. Yandabo alamdon. Ha Yandabo pu adim Burma along isi a-town do, la isi arong do, lapen ta alangroi ta do, Yandabo pu. Hadaksi sohi kepilo, lamdon chetoklo. Halabangso alamdon kachetok arni pen British atum, Ingras atum, la Assam thebi, Assam pulote halabangso ke Nagaland ta lo, Arunachal Pradesh ta lo, Tripura, Manipur kadokave lo, Meghalaya kadokave Assam anta lo, amat halaso arni pen 1826 aningkan, Thangthang achiklo 24 arni. Halaso arni pen itum aphan India adet arlo pilut ponchoklo. India adet kachari alongsi biponkoklo. British atumsi charilo. Amat itum halabangso arni pen India amonit cheplanglo. Aphrang itum India amonit kali. Karbi adet de Karbi henlo. Naga atum ta Naga henlo. Independent. Halatum. Bang arum le do kali. Itum ta bang arum dode. Chomang atum ta bang arum dode. Garo, Boro atum ta bang arum dode. Lapen Ahom atum ta bang arum dode. Itum swadhin kadokave aphrang ke. Itum India kali. Indian kali. Seta 1826, Thangthang achiklo 4 atar 24 arni, ya, Yandabo along lamdon ketok ateng pensi itum aphan India amonit pinchongdetlo. Itum aphan Bharat pusi pulo. Bharat ke pilo, nangtum chini ma? Bharat ke hala Mahabharat along ketok do ke di. Bharat pulote isi a-tribe bodi, isi ajati bodi Bharat puke. Halaso isi ajati, isi a-tribe pensi la adang isi ta adet amen ta lasi irkoklo non anta. Accha, anke British atum endetlo, itum aphan pondetlo, itum aphan sita British atum theklonglo, je itum ke hala Keche atum ason kali, Bihari Bongali atum ason kali, la amat, itum arje, itum keklem kedam, angthik dut, ahok alamsi kaningje, amethang arecho do, amethang aron do, amethang adet kachari aron do lapen thekser mesen theklonglo British atum. Lasi British atum pulo, nangtum aphan ke directly India arlo nangbibelo pulo. India arlo nangbibelo, kebiji ke kopilo ma, itum aphan nangkachariji ke partially excluded area pu aron pensi nangcharilo. Karbi Anglong, Khasi Hills, lahei han Garo Hills, anke partially exclude, partially puke achitim ba ebeng ke British atumsi nangcharidunpo, abeng kaprek anke, ason kaprek anke nangtum methang le charinot pulo. Amatsi itum arecho anta ingtang kongkang halabangso. Itum ahabe, itum alin dokpo atum anta lapen rong asar atum anta ingtang kongkang. Ilitum servan kep si pangtanglo halabangso. Servan kep ateng pensi rong ta charilo. Anke pilo kecheplang, Naga lapen NC Hills, lapen ke Mizoram, Mizo Hills, halaso ke Lushai Hills pulo, Lushai Hills an ke lake excluded area pu aron pen charilo. Excluded pu ke kedo-an amat nangtum methang le charinon pu. Government ke, British government ke thangnat nangklem un-edetlo. Hala kopine kachebohong kachechok kachetheng lapen ron lote lasi klemdun chotlo British atum ke. Anparke nangtum methang le charinon pusi, Naga pen Mizo atum amethang le charibomlo. Chiri charibomlo, charibomlo, mesenlo. Itum ingtangkong bomlo. Itum kechi arum le kedonang kalilo. Amat kopilo kacheplang, 1946 aningkan ke Ingraji atum ha London kachedam thuji aphan chenglo. La amat British atum pulote netumsi 1826 aningkan netumsi nangtum aphan India arlo pilut choklo, netum dotik ke nangtum rengplonglo. Seta non netum dampo, anke la kechi atum ke nangtum longle nangthirji latum ke. Nangtum aphan nangdongsitsit detji. La apotsi nangtum inglong arat atum an lapen la Assam amat ta akaprek adet pado nangji pusi akaprek adet ilitum aphan, swadhin adet itum aphan akaprek India angtan itum aphan nangselamdetlo. Halabangso alo ke lake Crown Colony pulo. Crown pu ke hala British atum arecho aphutup aphan pulo. Halatum aron ateng ke la phutup, British arecho ta aphutup pen along pensi ajakong kedo-an ta dak pensi damlo. Lapusi ladak ajakong pensi det ta charilo pu halatum kipu. Lasi nangtum Crown Colony le donon lapen mo komatne nangpisung lote netum British atum nangrapdunpo pulo. Halaso ahut 1946 aningkan, 1946 aningkan. Amat seta itum British aron kedo ajir dingthupiklo apot, amat itum do ingtungdedetlo. Gopinath Bordoloi lapen Nichols Roy lapen A.Z. Phizo, hedi Phizo Nagaland he. Alanglitum anta kroikredetlo kali, netum swadhin doji pulo. A.Z. Phizo abang swadhin doji pusi pulo, lapen akaprek atum Nichols Roy, Gopinath Bordoloi latum an ke India arlo dopo pusi pukoklo. India arlo dopo pulo ante nangtum India adet akimi kekimji aphan aron cheselam nangji. Netum British atum aron le nangtum enbomlo te nangtum swadhin kalidetpo. Nangtum methang le aron cheselamnon pusi itum aphan Constituent Assembly of India pu isi a-parliament ha Delhi senglo la British atum. 1946 aningkan December 1 atarik pensi hadak la Constituent Assembly of India pu isi a-parliament hadak ingnilo. Halaso a-parliament akam ke kopilo, lake constitution ketok, det kekim aron ketok akam haladak. Lapen la helo haladak. Haladak toklo labangso aron helo, lake India a-constitution lo. India Constitution ha Constituent Assembly of India si toklo. Lapen ketok abang ke komatlo ma? Ketok